Munyengo ya chikondi imeneyi, First Capital Bank yabweretsa Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. Mutulutseni Timuone, Mutulutseni Timuone. Yomwe inuyo muli nkuthekera kuwina 5 million kwacha. Mungathenso kuwina 100,000 kwacha wiki iliyonse kwa anthu awiri. And dinner for 2 ku Sunbird Hotel ina iliyonse yomwe yakuyandikirani. To enter, 1. Like and follow our Facebook page, First Capital Bank, Malawi. 2. Konzani inu love message yopita ku FCB kapena okondedwa wanu nkuyika pa Facebook kaya ndithu ndi masewero kaya nkuvina kaya ndi ndakatulo kaya nyimbo. And don't forget to use the hashtag Mutulutseni Timuone FCB Challenge. The top 20 most shared posts on your profiles will be shared on our page. Ndipo omwe atazapangidwe share kwambiri pa page yathu stand a chance to walk away with amazing prizes. The grand prize winner to be announced on 28 February and the dinner for 2 winner to be announced on 13 February. Competition runs from Friday the 30th of January to Saturday 28th of February. Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. First Capital Bank. Belief comes first. Hello Malawi, ino ni nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti? Mutulutseni timuone. Chikondi ndi chinthu chabwino komanso ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tizitha kukhala pansi ndi kuphunzira kwa anzathu, those that have gone before us. The program yetu ya lero ya Love Sync tili mu mzinda wa Blantyre kuno ku Mount Sochi Hotel komwe tikhale tikucheza ndi Pastor Chris komanso Maibusa Thoko Suya. Ndakulandirana Busa ndi Maibusa. Zikomo. Kaya zikuyenda, Happy New Year titero. Happy New Year titero. Yeah? Ya zikuyenda. Mulungu ndi wabwino. Mulungu wabwino right. Tukamba nkhani za chikondi. Ine nde sindipanga so beat about the bush. Okay. I'll go straight to the point. Abusa, munakumana bwanji ndi Maibusa? Eneyo Thoko nakumana naye 1999. Okay. Mwezi wa August, mid August. Okay. Ninapita kuzomba ukacheza kwa brother wanga. Ndiye ndili kucheza kuja bam anatulukira. Nyumba mmene macheza ine. Then namva mawu ku kitchen. Kuti kumveka mawu achitsika na nyumba muno. Then na kwa chimbwana ngako naye nkulandala mwangawo ndati kuti kwabwera alendo kumeneko. Ndiye anati iwe Thoko tabwera udzapatse moni ala mwangawo. Ndipo pamene Thoko amatulukira naye ku sitting room kuja. Ine nkumuona ndati mawu aja amachokera kwa uyeti. Then namachitsa mawu aja ndi ng'ombe ndi munthu. Basi then nasangalala. Zinayambira choncho. Thoko mbali ya kumene mumakadani kwa ini yake. Ineyo tu kumene ninapitako. Amandikonda kwambiri. Amene anali alamu awo. Akamapita usikomu amanditenga. Ukakhala mapemphero kwakuti amanditenga. So amanditenga ngati mwana koma ineyo so ninkakonda. Usazoti Mulungu anakonza njira yoti nzapezera munthu. Kudzera kumeneko. Yeah. So ndinangopita ngati ndikukacheza kwa amenewo. Usazoti kuli munthu. Nde basi tu. Basi. Nde kuti zifike poti apa mwangonana kuzomba 1999. Yeah. Kuti mufike poti mwayamba kucheza mpaka na iye aiti mbalumi pamene paja. Nali moyo chititsa chidwi fanta imeneyo tinatiribe mafoni. Yes. Then tabwerera ku Blantyre. Nakamulembera kalata. Ng'ono kwambiri. Niyangomuza kuti abasi neyo maganizo anga pa iwe
achuluka tsopano simmeneso ndinakuonera mukhamucha pano kumufuna zazikulu kuposera pamene ndikalata chanayitumiza anayilandira atayilandira anayiyankha positively. Yes. Aliya ineyo ndagwirizana nazo. Sure. Nthawi imeneyo abusa munali mukutani? Muli pa skulu? Munali kuti ndili ku Bible College. Ndili first year ku Bible College. Yes. Of course tinali tili ana in age because ubwezi wathu mmene makumana we were both 19. Komano 19 wake wa serious wanena kuti anthu we know where we are going, we know what we want. Ineyo pamene ponse kuti ndikudziwa kuti okay nali nitaponza kale kuti umale yangu ndimaona kuti basi zanga zili pabwino nali ku college. Yes. Ndi tsiku limene lolo lomwe ndinaphana naye maso naye nawo zonse nditaphana naye maso mtima wanga unanthunthumira. So something told me okay mphamvu ya Mulungu inanditsimikizira kuti this is the man. Mwamuna uja ndiuti sizinachitikireko ndi mwamuna wina aliyense ndimakumana ndi anthu anyuwa ninkakumana ndi anthu ambirimbiri koma zimene ndinamva tsiku limene lolo zinali zachilendo. So mtima wanga unatsimikizika kuti uyuyu si munthu wamba, uyuyu ndi wina wake. Ndi anapezeka kunena kuti akubweretsa mkono kwa ine ndakhala pambando kuti nditere. Ndinamva zachilendo goosebumps pali ponse ndingathe kufotokoza komano ninatsimikizika kuti munthu uyuyu ndi wina wake kwa ine osiyana. Ndi osiyana ndi wina aliyense. Nde ntapita ku nyumba ntapemphera napeza mtendere kuti mtima wanga unadeka chifukwa mtima wanga umadumpha. Okay. Abusa kuchoka 1999 ukwati kapena kuti mufike nomboti ndinu banja zinatenga nthawi yaitali motani? 3 years. Tinakhala pa ubwenzi 3 years from 1999 to 2002. Maibusa anthu ambiri mdziko linoli anakudziwani chifukwa cha utumiki wanu wa mayimbidwe. Nde kutchuka kumabwera so ndi zake zina zabwino zina zopanda pake kuti mwinaso mafika pena kuti kodi izi tinaziyambiranja mbuye. Ndi nganene kuti mutifotokozere mwina kuyenda kwa banja ndi kutchuka. Ndimakhala ineyo ndikakhala kuti ndapita koimba sindimachita kuzichuna kuti panopa ndikhale chonchi pano ndini celebrity. Ndimangokhala kuti ineyo ngati anthu andiyitana kokaimba ndimangochitenga kuti ndi chamtengo wina wake kuti anthu andidalira. Komano pena ndimaziona ngati sindinayenere ndimangokhala thokosuya. Ngati kukuchitika zachibwana ndimaonano zoyankhula ndimaonano ndizochita zake pozindikira kunena kuti ndi munthu. Ndikakhala kuti ndili kubanja kaya ndili kutchalichi ndimapanganso za tchalichi bwinobwino. Chachikulu Yesu ndiye center wa zonse. Yesu ndamene amandithandiza kuti ndiyimbe, Yesu ndamene amandithandizanso kuti ndikhale bwino kubanja. So ine bwana ndikhale ndi Yesuyo basi. Ngati zina zikuchitika zachibwana ine ndimangosunthapo kuti zisachitike ine ndilipo. Ndimakhala monga mkazi amvere mwamuna akonde. Pali madera ena amene ine ndimayina kuti ndigonje. Kwambiri andiuzapo kuti ukukusupita. Zimatheka ndipali kaya mwana ndina drama kaya munayankha kale ndakunowadama panga zonse ndiwo. Anthu akamafuna thokosuya ine sindimawauza. Your husband, your manager. So chichonse amapanga ndiwo. Ndi akanena kuti ndapemphera kapena ku church kuli programu ukukusimpita mukhala ku church ndimakhala. Abusa, you're on the other receiving end of this. Mwina iwangu kamba mbali yao mwina mapinjika pena ndipena amasuke. Koma kupinjika ndi ayi koma ndinangophunzira kuti I need to adjust. Zinthu zimene ndakhala ndikuganiza kuti neyo life has to be like this. And now living with someone who is famous, I had to make adjustments kuti okay, I think izi ndikhoza kulolera kukhala in this lane koma izi ayi. Like anthu akhoza muitana Togo musangalalira as they are celebrity. Koma no sikuti mpaka na zifike poma hug ya 2 minutes.
ine ndilichapambali kuti celebrity akuagima zimene zozo ndi as a man mkati mwangamu that thing of a man who rise yes to kuti say yeah what is this Koma sizimachitika koma zitati zichitike it's not something you can tolerate yeah pali my expectations ambiri omwe anthu ali nawo enawo kuti they're not even realistic yet kuti maibusa akwenera azitera azivala chonchi aziyenda chonchi azisekerera chonchi mmene mumakwatirana nthawi imeneyo I'm sure you knew kuti munthu uyu ndi mbusa. Yes. How did you prepare yourself kuti ineyo ukukutu komwe ndikupitako ndikukakhala maibusa ndikukayenera ndikazitsitse pena poti mwina tempa yanga sikulola my ego sikundilola kuti ndikuyenera ndikhale ozitsitsa. How did you prepare yourself? Okay, ndi mene nkakwatiwa nawo sininkadziwa zina kuti ndiza kumana ndiza kumana ulendo usinawo dziwe kuti mavuto akakhawote chomwe chinakula pamene popo nchono ndi ndankonda munthu tiyeni kubanja zinazo tukumana nazo pamapa nde zomwe ningamakambe zomwe zina ndakumana nazo mmene tayenda ulendo pamene is 20 ndeta kumana mu zinthu mmene komano anthu amayembekeza uno kuti ena amayembekeza kuti uzikhala kuti ukusekerera kwambiri ena uzisekerera chili chosachose ena safuna zoti uzisekerera kwambiri. Ukamasekerera kwambiri amati ngati kuti ukuwonjeza ukuyena kuti uzikhala ofatsa ngati ka ukujijirika. Ena safuna amayembekeza kuti uzifatsa. Ena mwina ukakaona kuti wabwera mwachimwemwe akutanthauzira mwa mtundu wina lero nde yetu mwamande kumasuka maibusa atu nde ndochenjeresa ukabweraso mwakumakuma ndifasere walakwisaso ali amangoti ndwi nde mukuziwa chani chisisi kukhala iweyo chimene uti chifukwa mulungu aliyesa anamulenga mmene alili unique. I'm telling you iweyo apo mmene ukuonekera ine kungokuona koyambirira nkuzoona ngati ndofatsa koma I think siwofatsa. Okay. nde ukufunika ukhala iweyo anthu akudziwe kunena kuti iwe ndi wotere ndiwe womasuka. Ine amunanga kuyambira tili pachibwezi nadziwa kuti iwo ndoyankhula amatha kukumana ndi munthu achezangana nazo wanakalekale awa olokufika pamalo sapanga zachilendo pamene ineyo poyamba ninkafuna kuti munthu uja ndimuonesese kaye ndisanayambe kumasuka koma ninazindikira chimozi khala iweyo chimene mulungu anakupanga kuti ukhale koma bora usamakhumudwise anthu muzoyankhula ndizochita zako koma kucheza bwinobwino. So masiku anowa ndinakhala womasuka kuchechi ndimatha kucheza ndi anthu bwinobwino kolingana ndi anthu amene alili. Maibusa ndi akazi anu mukwapanga so manage zoimba ndinunso abusa awo a lot of things in one package komanso kubweresa element yokuti pala anthu awiri simungakhale basi ngati mukhala ku paradise mpaka kalekale muyambaneko musemphaneko maganizo apa ndi apa zinthu ngati zimenezo mwina sizimakuchitikira. zimachitika. Okay. Ndife anthu awiri osiyana umene tinagwirizana kuti tiziyenda limodzi. So nthawi zina ukhoza kumafuna kuti tilowere uku nzako afuna tilowere uku zonse mmene mufuna kukachita uku ndi uku nzabwino zokhazoka ndipo mukufunika kulolerana kuti okay as a husband ndikhoza kusintha kuti chinsapange lero ndipange zimene afuna lerozi iwonso akhoza kusintha zimene amafuna kupanga lero kuti sindipanga for the sake of zimene amafuna kupanga lero zoti ndikhale nani. So that has been the secret. Mulungu amathandiza anthufe you know naturally we are selfish anthu bali iso mafuna zako zitheke zina zoti iso sotasiyani tipange izi komanso mwamuna nthawi zina mmakhala ulamuliro naturally umafuna kuti ulamulire ndithu kuti okay ngati safuna kungomvera nde ndilamulire amvere by force koma zonse zija with the help of God zimasungunuka then you begin to tolerate each other basi ndikumayenda. So kaya zachitika ku music pali zimene amamvera at once pali zina amadzamvera after some time ataona kuti kudakuka chama tanthauza ize okay chabwino nawo ndamvetsetsa pali zina timamvana at once kayenza kutumiki
pali zina zonena kuti tikambirana for some time ndikuvetsetsana ndikumapita chitsogolo so zonsezi kuti zidzitheka its process yophunzirana mothandizidwa ndi ambuye fasi kuti zimangochitikaso nafunika kuganiza iwe kuti koma ine ndipange adjust ndiye ukatero kuti ambuye ndithandizeni fo ukapanda kumpempha kuti akuthandize anthu ndife we are selfish very yes kwambiri so chikwatirane mu 2002 pali ana ngati alipo tangati atatu yes inuyo munaonesetsa bwanji kuti ana abwera mphatso koma nonso chikondi chanu ngati anthu awiri chikhale kuti chili chimange bwinobwino okay tikuzanena kuti fail by God's grace chikondi chathu from the start sichinakhalepo chokokomeza zina zake okay kukokomeza kuti kumanena kuti pano pano chatsika papa chakwera ayi changokhala basi natural life consistent constant tidzikhala so takhala tikukhala ana kutipeza moyo sunasinthe paliponse foti pabwera ana to be honest ife yomwe nanzosiyana ndi anthu ena mwana wathu atabadwa mayi anayamba kukonda mwana kuposa ine ineyo ndikhoza kungwanamizira takhala tikukhala be natural mabwino tikakhalira so kubwera kwa ana sikunasinthe attention yathu awiri ndipo kubwera kwa anako ife anawo sanabwere muti muphweka kungopita kuchipatala kubwerako ayi takumana ndi nkhondo zazikulu tabereka ana movutika chifukwa cha vuto la BP kukwera ndiye ndibadwala kwambiri nthawi zonsezo koma chikondi chawawa chinaso chimene chinapulumutsa moyo wanga chifukwa nde amandipempherera kuuza anthu kuti apemphere chifukwa cha anaja komanso chifukwa cha ineyo mpaka na tinapezeka kuti anaja alipo inenso ndilipo komano kuthekera kuti ndikanafa kunalipo koma chikondi cha bambo chandipulumutsa mothandizidwa ndi Mulungu chifukwa mnyengo imene ndimati kuti tikupita kuchipatala timapita mwina tili bwinobwino komano zinthu zimakasintha makidini avuta brain yatupa mchiwindi mazi azaza m'malanzi ndi awawa chifukwa cha chikondi chomwecho amakwera phiri kundisiya kuchipatala kukwera phiri nthawi zina ukapanga overnight yaokha kuti ine nditani ndipulumuke ndi chimene chocho chimenenso ine chimandithandiza kuti nane ndizakonda kwambiri fa bambowa amandikonda mwini ali wina ali tionana mai tikakumana kumwamba okay komano amalandisa moyo wanga ndi ma pictures ndituonesa kuti ndili kuchipatala nditatupa akundipempherera komanso ma videos amene ankajambula ndi kuwauza kuti Mulungu andipatsa nyimbo akuti zizakhala bwino Mulungu andipatsa nyimbo akuti ndichizeni ndi amandijambula nyimbozo mpaka nantachira ndakhala bwinobwino ndinaziyimba ndi ndikaunguza zonsezi ndimaona kuti munthu uyuyu amandikonda ndipo mapemphero ake ndi amene ampulumutsa kuti ine ndikhalepo anaso akhalepo ena athamangoona ngati nkhamba kamwe kapena you okay kuti tione mwina ma videos ndi zinthu zimenezi bwinobwino okay chabwino ndithu ndi Mulungu amene ali wamphamvu amene amaziwa za mtsogolo Mulungu amene zinake ndilibeneta ife sitimaziwa zomwe zizitike mawa koma Mulungu amene amaziwa zomwe zitazachitike mawa amen ndipo mawalo Mulungu amakugwira dzanja amen munyengo ya chikondi imeneyi First Capital Bank yabweretsa mutulutseni timuone Valentine's Competition Mutulutseni timuone yomwe inuyo muli nkuthekera kowina 5 million kwacha mungathenso kuwina 100,000 kwacha wiki iliyonse kwa anthu awiri and dinner for 2 ku Sunbird Hotel ina iliyonse yomwe yakuyandikirani. To enter, 1. Like and follow our Facebook page, First Capital Bank, Malawi. 2. Konzani inu love message yopita ku FCB kapena okondedwa wanu nkuyika pa Facebook kaya ndithu ndi masewero kaya nkuvina kaya ndi ndakatulo kaya nyimbo
And don't forget to use the hashtag Mutulutseni Timuone FCB Challenge. The top 20 most shared posts on your profiles will be shared on our page. Ndipo omwe atazapangidwe share kwambiri pa page yathu stand a chance to walk away with amazing prizes. The grand prize winner to be announced on 28 February and the dinner for two winner to be announced on 13 February. Competition runs from Friday the 30th of January to Saturday 28th of February. Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. First Capital Bank. Belief comes first. Tidakali pa nkhani yomwe yokhala ndi mwamuna kuti akutisamalira maka mu nthawi yoti as a woman you're very vulnerable. Ukudwala, uli ndi mimba, wabereka kumene. Azimayi ambiri omwe anakwatira amatilangiza ife atsikana kuti sitinakwatire kuti whatever the case you need to marry someone who is kind. Chikondicho chili apo ka ndalama zili pambalipo. Munthu wakuti ndi mtima wabwino ndi ofunikira. What do you say about that? That can be true. Koma ine ndinena kuti mwamunayo akauta akumudziwa Yesu. Yes. Ndekuti amene akhala wachifundo, akhala wachikondi chachikulu, saziyang'ana nyengo zako. Chifukwa tu ena akakuti adwala kwambiri, ena amapanga give up, mwina osamaitanisa moyo wake kuti ubwerere. Ngati wadwala kwambiri, basi apite. Koma ine ninabwera chifukwa choti wina wake anakakamiza kuti ndibwerere. Alisiziteka. Komanso ine muntima mwanga sininalole. Nde ine ndemweso nimawuza wa kuti chani zikhala bwino mpaka nanapezeka ndabwerera. Ama ndiyikira nyimbo ine kumazimva kutali ndili wokomoka. Kumazimva nyimbo kutali za mawu a Mulungu. Nde nyimbo ziya zimapezeka kuti ndikuzimva, I think Mulungu analowera muzinthu ngati zimenezozo. Nyimbo ngati achina mtsinje wochizaja amayimba ine kumandiyimbira ine literally kumandiyimbira nyimbo ija mtsinje wochiza. And kuti ndiyimbe it's because iwo amandiyimbira ine anandiuza. Nde ndikuona ngati kuti choyambirira atsikana ayang'ane kuti mwamunayo ali ndi Yesu. Nde Yesu yoto apezeke unoti anthuwo akudziwa kuti ali ndi Yesu wamoyo. Pali ena ungopita ku chechi koma alibe Yesu. So ningakondota atsikana akhale opemphera Mulungu aonetsere mwamuna amene ali ndi Yesu, azakhala wachifundo, azakhala wakonda, azakhala osasamala nyengo za mzimayi. Sure. So banja likuyenera kukhala lokuti chiyambi chake foundation. Yes. Mulungu. Ineyo. Mbali ya ineyo. Ndiko zonena choncho. Okay. Ine chifukwa sinang'ane ndalama. That time panali chooneka cha ndalama. Galimoto analibe. Olo pano padakalibe ndalama. Nthawi imeneyo zinali wesi. Mbukuzana. Kumwamba kuli Mulungu. Kumwamba kuli Mulungu. All right. Abusa ndi maibusa. Pamene upita kumapeto kwa kucheza kwathu. We're going to play a game. Okay. Okay. It's a compatibility check. Tione kuti anthu 24 years imeneyi. Mudziwana. Ine ukuyenera kuti mudziwana ndiko. Tidakaphunzirana. It's a journey. Yeah. So it's a compatibility check. I will ask a question. I will give you two roses. Ndikuzani kuti iyi ikuyimira abusa, iyi maibusa. Ndekuti ngati yankho lili maibusa mulikweza. Ngati yankho lili maibusa mukweza so inayo. Okay. All right? Okay. Great. All right. Hello Malawi, ino ndi nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti mutulutseni timuone. All right, ladies and gentlemen, we are doing Pastor Chris and Maibusa Tokosuya's couple compatibility challenge. They have two flowers, roses. The orange one is for Maibusa and the white one is for Abusa. All right, so the first question is, who is the prayer warrior? I know we don't say mapemphera koma nobody amene kwamuyangana zako kuti ene mapemphera koma no uyinde Okay, that's good. That's really good. Okay,
Who takes forever to cool down after an argument? Forever. Well, like longer than the Hey. other one. Okay, nice. Who usually apologizes first? Okay, all right. Who remembers anniversaries first? My birthday, my anniversary. I mean, osafunika so reminder akumbukira. I didn't Okay. know. Okay. Who wakes up earlier than the other one? Okay, nice. And who is more organized? Okay, as it should be. Who is more romantic? Hey. Who is more romantic? Abusa tikudikira ine. Ajingokweza nasi. Okay, all right. And who is the funny one? The comedian of the house. My jokes osayamba. Aye. Akangofika ali esephethe. Aye. All right, danga amene ana masukira kwambiri. Kwina kwali. Akanduza chimozi. Hey. All right. And finally, who handles stress better? Okay. All right. Beautiful. You did well. You did. Yes, you did really well. I liked how on the prayer warrior one, aliyesana kweza nzake. So to me, that simply really? shows good enough. Ati mnandikweza? Yeah. Nasoro nakukweza. Wow, thank you. Yeah, I didn't know you simply- noticed. Oh. Yeah. She notices. You notice each other. So I really loved that. I think aliyesa kumpanga acknowledge nzake kuti amapemphera ndithu. So it's beautiful and it's amazing. We are going to go to our next challenge. Hello Malawi, ino ndi nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti? Mutuluseni timuone. We're still inside Love Sync and we're doing our last challenge with Abusa, Komaso Maibusa, Chris, and Togo Suya. Yeah, pamenepa chomwe chikhale chikuchitika ndiyo kuti tikhala tikupanga roll the tissue paper. Tikamapanga roll tikukoka the tumbler ya madziyo. The goal is tione kuti amene angaikoke tumbler yo mwachangu kufika uku ndi ndani. Madzi asatayike. Madzi asatayike. Fota akatayika ndoti tissue iduka. Oh. Ikaduka, ikakudukirani apa. ndekuti mwachangu muinyamula mubwezeresaso mene lili mukayambiraso uko kanza kwali apo you're restarting again. Okay. Nonse ikakudukirani at the same time pakamodzi ndekuti we just see kuti amene ali closer to the finish line iyo ndi ndani. wawina ndani. You ready? Yeah. Yes, we All are. right, let's do it. Afuna aone kuti odekha ndani. Yeah. Titayika nzima. Apa ikaduka tingotengera amene Ana ali wina kuyamba. Ne ndikafika pa ndimwe. Muonetsetse tukaye kuti tamalira kuti. Sindafika. Aizo, simunafike pa age. Ai. Mufike pa age. All right. Yeah. Okay. Congratulations.